Apa Alhou kitime vecheo no, ni SBAK aizütono, ipelo titau akuo lo mlau vepe. Eno, le mla akelo no youth kha naghi. Ike youth kha khile tsüpüzü, yete akeu kümla ampe toku mla. Eno, akiniu tüzüu lo, pana akuo no youth pastor kümla, ka keke mla slo cheghono ke youth kümla mla no ampe pungu mla püzü. Akini aküthü no, Yimchungu yeghi lo, pana aphu akhe shou lo, aphu je ke Lungsori, ipikeu lo, ipelo Alhou tsa pesü abo kha shitsü lo keghono, Alhou tsa pesü abo kha shitsü akelo no, pana phuloghi youth kha naghi ke, pana phuloghi youth kha khivetsü. Eno, ike hiye Alhou kime vecheo no, ni SBAK aizütono, ikighape avepu shaghi keghono no, ghokshelo puve. Eno ghokshelo mla kelo no ghokshelo ghi youth kha naghi. Le youth kümla tipau ghi ina abo kha shivetsü. Eno ghokshelo ampe kini kupu aphulo ve. Eno aphulo wokelo ke nigha pastor na ipelo pagholo mla khasü lo pikeu lono, pagholo mla keu associate pastor ampe pungu mla. Eno kichoni ngove. Ipüzü nini ye he ino ipunu mpe püzüni. Ipunu mpe chighi toku shighi küthü mpe no punu. Eno baptize keu no chighi toku lhobji pungu mpe no baptize shi. Eno he ampe khethonye kinye no mkubji mpe hipau lono ipunu mpe hisaghi keu lo toku kini shiani. Ke atsa hipau ine hekeu ye akhe runge lono kumo, aje kipi ghenguno kumo. Ikemu itili nko pelo isi ye pana Alhou kümla shi chekeu mpelo he Alhou kümla shi, siye shi mla shi keno ipi nilo siye sipene ye hitoi ni pitsüpa ngeno we ipi pipene ke. Eno ina atsa hipau pikeu ye kimchi je no chulani juani no poko pelo ghi Alhou kikime vecheo no Alhou ichi kho pene ke. Eno atsa hipau chulukeu kümtsü mgha peni Alhou she.